Мин муус сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы биир эрэ суол өл эбэтэр тыын туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэнин миигиннин бу тиһэх күн көрсүүгэ көҥүлү көрдүүр эрэттэр күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат хорсун санаалаах байэлээхтэр орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны эйэлээх олоххо баҕаран хаан үрэҕин толорон тохтото сатыыбын сиргэ түстүү тоҥоһуум орто сиргэ көҥүлүү ирдиибин тоскуйбат кутум сүрүм тохтоло суох эн тугу ирдиигин омугум уонна төрөөбүт дойдум айылҕа айбытынан олордун үөскээбит борбун көмүскэрбин тимир куйахтаах үҥүүнү туттум билигин күүстээх эрбиллин киим өрөгөй ырыа тыыныллыырын мин ийэм алгыһын ыламмын сүрэхпэр иҥэрэммин кутталы кыйдыыбын охтохтон охтума саалахтан самныма диэн эппит тыллара сүрэхпэр көҥүлбүн көтүтэн биэрэр курдуктар Сүрэҕим бэйэтин түгэҕигэр санаалаах Мин санаам тирэхтээх, мин санаам көҥүллээх Көҥүлүм халлааннаах, көҥүлүм муҥура суох Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут дойдубут туһугар Көҥүл Ботур.